Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Viiekümnendatel vallutas kinoekraane film nimega Godzilla ühest koledast tegelaskujust, kes oli nii võitmatu, et seda peeti lausa tuumapommiks. Täpselt samasuguse nime on saanud endale 80-ndate lõpupoole ka Nissan GT-R, sellepärast, et ükski teine jaapanlane pole olnud nii võitmatu, nii võimas, nii vinge nagu tuumapomm. Endiselt pole GT-R supermodell, vaid selline funktsionaalne kiiresti sõiduauto ehk siis üks haamer, millega tehakse täpselt seda, mida vaja. Selle auto välimust on natukene muudetud ja seda ainult sellepärast, et see auto oleks kiirustel, mis ületavad 200, eriti stabiilne. Ehk siis uuenduseks on see kapott, see esinina, see on saanud Nissani signatuurse V-tähe kuju siia iluvõrele ja siin on ka mõned õhuavad ja see splitter on ka natukene teistsugune. Külje pealt siis uued väljed, külje laiendid ja tagastange on saanud sellise väikse hõbedase triibu. Seda GT-R-i võiks pidada Nissani motivatsioonipaketiks. Ehk siis kõik need töölised, kes on kunagi pannud väga hästi kaskaid kokku, saavad ka kunagi seda autot kokku panna. Ja see mootor siin on pandud täiesti pulkadest kokku ühe sama inimese poolt ja tema nimi on isegi siin peal ühesõnaga Takumi. See mootor on 3,8 liitrine topeltturboga V6, see põletab bensiini loomulikult ja 2017. aastal on see saanud pea 15 kilovatti jõudu juurde ja kokkuvõttes on siin 419 kilovatti. Selle küljes on ka 6-käiguline topeltsiduriga automaatkast, mis tegelikult asub tagasillas koos tihvriga ja koos vahekastiga ja see on saanud ka natukene parema häälestuse, ehk siis see ei ole enam kolisev, mürisev, tegelikult ikka natukene kolisev, aga see on vähemalt sujuvama käiguvahetusega. Ja 4-veo süsteem on ikkagi tagasilla kasuks, aga vajadusel töötab see ka 50-50 lahenduses. Ma tean, et sellise auto puhul pole see eriti oluline, aga see GT-R on üsna praktiline. Selle pagasiruum on enam-vähem sama suur kui Volkswagen Polol ehk siis umbes 315 liitrit ja praktilisust lisab veel see, et sellel autol on ka 2 tagumist istet, mis on mõeldud inimestele, kellel pole jalgu. Proovime selle istumisega siis ikkagi ära. Nojah, tõesti, jalgu ei tohiks olla ja väga pikka ei tohiks olla. Aga vähemalt on 1 topsihoidja ja 2 subwoofrit. Selle 2017. aasta GT-R-i puhul öeldakse, et Godzilla on saanud endale selga fraki ja talle on õpetatud eetikakombeid ja nüüd ta on palju tsiviliseeritum. Ehk siis auto on oluliselt vaiksem tänu sellele, et siin on natukene rohkem piigimatti ja see on natukene raskem nüüd kahjuks. Ja teiseks on siin olemas kõlarites aktiivne helisummutussüsteem, ehk siis mingisugused detsibillid lastakse läbi kõlarite ja see siis summutab natukene rohkem väljast tulevat müra. Järgmine asi, mis hakkab koheselt silma, on see, et terve armatuur on saanud teistsuguse katte, ehk siis see on nahaga kaetud ja see on nüüd visuaalselt palju ilusam. Ja lisaks muudeti ka veel istmeid. Need on nüüd natukene laiemad, et siis minu suurene mees peaksin ennast tunduvalt mugavamalt tundma, aga jah, 911 on pisut mugavam. Siit keskkonsoolist on kaotatud ära 27 nuppu ja selle asemel on nüüd 11 nuppu, ehk siis kasutusmugavus on parem. See ekraan on natukene teistsuguse koha peal, see on kasutajasõbralikum, ehk siis visuaalselt näeb see parem välja ja juhil on seda palju lihtsam käsitleda. Selle sees on endiselt eriti äge Gran Turismo kultusmängu disainerite poolt tehtud selline näidikute paneel, mida saab siis oma suva järgi visualiseerida. Ja lisaks on üks uus hea asi veel, mis meeldib, ma arvan, su naabrile kõige rohkem. Sellepärast, et nüüd on võimalik summutis panna klapid kinni ja see auto on 10 detsibilli siis vaiksem. Aga see lärmab ikkagi natukene. See uus GT-R on nüüd vaiksem ja kere poolest jäigem, et saada siis võimalikult hea auto võimalikult suurtel kiirustel. Nojah,
See kiirus, millal see aerodünaamika õigesti käima hakkab, seda me kahjuks proovida ei saa, sellepärast et see jääb ikkagi numbrite juurde, mis algavad 2-ga. Ja mugavuse poole pealt, no jah, ma ei oskaks nüüd öelda, et see auto nüüd väga vaikne oleks, see käigukast teeb ikkagi kogu aeg sellist mehaanilist häält, nagu kohe hakkaks sealt mõni jupp ära kukkuma, aga tegelikult ei kuku sealt mitte midagi ära ja minu arust kohati on see mehaaniline hääl isegi natukene äge, vähemalt eriline. Rool on küll väga täpne ja väga kiire, nii et kui sa tahad kuhugile seda autot suunata, siis see ka kohe läheb. Ja vaikuse poole pealt on niimoodi, et ega siin Soomes ei ole absoluutselt ükski auto vaikne, sellepärast et see tee on ikkagi väga robeline. Ja vedrustuse poole pealt öeldakse, et see auto on nüüd tunduvalt pehmem ja tsiviliseeritum. Aga ausalt öeldes, kui sa istud sportauto rooli, ega siis sa ei taha saada mingisugust pehmet autot, mingisugust autot, mis oleks näiteks mõne linnamaasturi vääriline. See ei ole sugugi selline auto, see auto on ikkagi mõeldud puhtalt selle jaoks, et sa sõidaksid võimalikult kiiresti. Ja 7 aastat tagasi, siis kui see auto tegelikult välja tuli, oli see ikkagi vapustav. Tänasel päeval see auto enam nii vapustav ei ole, sellepärast et teised on ju ka järgi tulnud, aga endiselt sõidab see Godzilla väga hästi, väga kiiresti. Sellel ei ole absoluutselt vahet, mis ilmaga, millisel maastikul ja millal. No loomulikult off-roadi sa ei lähe selle autoga tegema, sellepärast et clearance seda ei luba ju, aga näiteks kruusaga, lumega sõites pole absoluutselt mingit probleemi. See 4-rattavedu toimib nii hästi, see kogu aeg otsib, millisele rattale suunata see kõige parem jõud ja 0-100 on ikkagi vapustavalt kiire, see on siklite maailmas. Kui nüüd selle auto hinnast rääkida, siis Eestis seda tegelikult osta ei saa. Göteborg on kõige lähem koht ja seal maksab see natukene üle 100 000. Saksas saab ka, seal maksab alla 100 000 see ja Poolast on ka isegi võimalik saada seda autot. Lisaks on võimalik seda autot hooldada Soomes, Porvos, sest seal on kõige lähem koht, kus siis hooldatakse. Kunagi tegelikult müüdi seda autot, aga majanduslikult poolt kasulik, sellepärast et Soomes ei ostetud ka seda nii palju ja see on ka see sama põhjus, miks Eestis seda autot ei müüda, sellepärast, et selle jaoks peab olema eraldi Nismo teenindus, kus on siis olemas absoluutselt kõik GTR ja Z mudelid olemas nii proovisõidumudelina kui ka salongis, pluss veel eraldi personal ja see ei ole ju majanduslikult mõistlik, kui kõige parema tahtmise juures suudetakse näiteks 5 tükki müüa. Iseenesest mina leian, et see GTR on soodne selle 100 000 juures, sellepärast et see, kuidas need jaapanlased seda autot ehitavad, kuidas nad lähenevad sellele asjale, see on ikkagi väga fantastiline ja võiks öelda, et isegi soodne. Olgu peale, see auto ei ole kõige ilusam, see auto ei ole ka kõige mugavam, aga see, kuidas ta sõidab, see, kuidas sellega saab kiiresti sõita, see feeling, see lihtsus, see on väga fantastiline ja sellepärast ma arvangi, et see GTR on üks parimaid autosid, millega ma sõitnud olen ja ma arvan, et see on ka üks parimaid autosid, mida tänasel päeval toodetakse. Kindlasti on see muidugi kõige parem auto, mida jaapanlased toodavad. Ja kas see GTR nüüd on tsiviliseeritum? Seda võiks filosofeerida nii, et anda psühhopaadis palgamõrtsukale mõõk ja saata ta rahvarohkesse kohta ja öelda talle, et käitu nüüd viisakalt. Te ju ise saate aru, mis selle tulemus on. Seega on see GTR nii kaua tsiviliseeritud, kuni te suudate ennast tagasi hoida.